Songon i do tutu di berenami dohot borunami. Di tingki on ro ma tutu hami tulangmu dohot bapam mangadopi di ulaonta sadari on, i ma di pahompunami dohot berenami si Pebi. Di las ni rohamuna, tong do hami tulangmu dohot ompungmu marlas ni roha di ulaonta sadari on. Jala tangiangnami saluhutna, tulangmuna, ompungmuna sian Siregar, tulang Siregar, bona tulang Siregar, dohot tulang mangihut Sirait, dohot hulahula na marhahamaranggi Siregar. Sisada tangiang do hami saluhutna tu pahompunami dohot berenami. Tangiangnami di pahompunami dohot berenami. Keluarga na berbahagia ma hamu, ompung, tu joloan ni ari on. Anggiat ma tutu di parsaripamuna di tingki on dipasupasu Tuhanta. Anggiat ma tutu hatop hamu dililiti andormuna, asa tamba tutu las ni roha. Nang songon i di hami saluhutna ompungmuna. Nang songon i do tutu di berenami dohot di borunami. Di las ni rohamuna i tutu mangontak hami tulangmu dohot bapam. Las do rohanami saluhutna di na mangadopi di tingki on. Tarlumobi ma sian punguanta Patogar wilayah Batu Aji Baru. Saluhutna ro do tutu di ontanganmuna i bere dohot boru. Di tangiangnami tutu di ulaonta sadari on, tarlumobi ma di pahompunami on, di berenami on. Anggiat ma tutu nasida rumah tangga na berbahagia, rumah tangga na dipasupasu Tuhanta. Marhite ulaonta sadari on, di parsaripeon nasida, tangiangnami sai ditambai Tuhanta ma pasupasu. Anggiat ma tutu joloan ni ari on sahat ma angka pasupasu ni Tuhanta marhite di hagabeon ni anak, di hagabeon ni boru. Tangiangnami sian hami tulangmuna, ompungmu dohot tulangmu bere. Asa dohononnami ma tutu na matua i. Asa balintang ma tutu pagabe tumundalhon. Arimu ma na dua gabe tongtong ma hamu tutu diramoti Tuhanta. Molo tung sadia pe annon na boi tarpasahat hami parbue holongnami sian ompungmuna saluhutna, marga Siregar na adong khususna di wilayah Batu Aji Baru. Tuhanta ma na pasahathon, holan parhitean ma hami na mangulashon. Jumpang ma tutu di hamu las ni roha tu joloan ni ari on. I ma tangiangnami saluhutna. Sai tongtong ma hamu diramoti Tuhanta. Pinasahat ma tulang. Gabe jala horas ma sian BPW Kapling Baru. Jadi dison pe ro do hami sian tongatonga ni tulangmuna, i ma Siregar. Di hamu raja ni amangborunami, Simatupang Sianturi, tarlumobi ma di hamu berenami Sianturi boru Siagian. Lae bere, di haroronami di apala tingki on, i ma di na dohot do hami marlas ni roha, i ma naung manjalo pasupasu parbogason pahompunami sian bagas ni joro ni Tuhanta. Anggiat ma tutu sisada tangiang hita, na gabe keluarga na berbahagia nasida na mabiar tu hita natuatuana, tarlumobi ma tu Tuhanta. I ma hatanami tu hamuna berenami, asa dohononnami songon ninna natuatua, andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu tutu berenami, di na laho patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Na songon i do tong di hamuna pahompunami. Bahasa kata rumah tangga bukan berarti bahasa asal-asalan. Ya, rumah tangga, itanda ho do bere pahompu tangga kan? Itanda ho do pahompu manang na bere tangga kan? Jadi, tangga itu adalah bait demi bait. Ya, tidak ada yang lulus atau yang tamat di dalam bahasa berumah tangga. Saling mengenal satu sama yang lain di dalam sifat dan karakter seseorang. Holan i do intina. Molo nga ditanda ho do pahompu, roha ni si, ise do tahe? Si Pebi, ho pe songon i Pebi, botoonmu ma roha ni pahompunami si Patar. Namanya aja sudah Patar, terang benderang. Ya, unang ho mengkel. Jadi, di situ dia menunjukkan bahwa apa adanya, terang, ya, bere pahompu, ya. Jadi, asa dohononnami ma tu hamuna na dua. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia pe tutu hamu pahompunami mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi on pe parmusiknami. Satongkin jo tulang na burju. Gabe raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu tulangnami, tulang na burju dohot ompung na basa. Gabe. Ditinggalhon hamu do ulaonmuna ringkot i manggohi gokhon dohot joujounami tarlobi di ari sadari on. Tulang na burju. Gabe amangboru. Molo dung tubu hape annon, di ma di sombanami laho palashon rohamuna. Adong do hata ni natuatua na mandok, otik ndang sihataon, godang ndang sipujian. Emma tutu. Otik so sadia pe na dipatupa hami, i ma pargellengonmuna, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe, i ma somba ni udatnami, somba ni uhumnami, sipalas rohamuna, i ma tulangnami saluhutna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Amang rajanami, molo tung surduk pe tangannami, ba las ma rohamuna manjalo surduk ni tangannami laho palas rohamu di sude unduran ni tulangnami, bona tulangnami, tulang mangihut dohot hulahula na martinodohon. Saonari pe tulang na burju, dipasahat hami ma partingkian, jalo hamu ma i ma di gondangmuna. Gabe ma jala horas di hamu raja ni amangborunami. Tangkas do diihutihut hami songon dia nangkaningan di na laho patupahon ulaonta di partingkian on. Dipasupasu Tuhan do ulaonta dohot angka dame ni roha di hita. Dohononnami do di hamuna raja ni amangborunami, asa balintang ma pagabe tumundalhon jala sitadoan. Arimu ma tutu di na mardongan tubu gabe, ala tangkas do hamu dibereng hami marsipaolooloan. Emma tutu. On pe parmusiknami. Naeng pasahathon parbue ni holongnami ma hami marhite ulos, las i ma tangiangnami tu pahompunami na pengantin.